Чӑваш Енре ялсене аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн виҫӗ шкул хӑпартаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чурачӑк ялӗнчи ӗҫсемпе вице-премьер, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене хӑҫан хута ямалла? Оксана Верликова каласа кӑтартать. Сӗнтӗрвӑрринчи Коновалово микрорайонти шкула пӗлтӗр ҫуркунне тума пуҫланӑ. Вӑл виҫӗ хутлӑ пулӗ, 375 ачана йышӑнма пултарӗ. Пӗлӳ ҫуртне ҫӗклеме 300 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра объект 60% хатӗр. Шкула тӑр айне лартнӑ, строительсем шалти тата тулти ӗҫсене пурнӑҫлассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Сергей Артамонов шкул коллективӗпе, ашшӗ-амӑшӗпе, подряд организацийӗн ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Пурин те ҫак комплекслӑ аталантарса пырас программӑпа кӑҫал пин ытла объект, тӗрлӗ объект ял тӑрӑхӗсенче строительство тӑвать. Пурӗ ҫак программӑпа пӗтӗм министерство енӗпе пӑхсан ултӑ миллиард ҫурӑ тенкӗ ял тӑрӑхӗсене аталантармалла укҫа пӑхса хӑварнӑ кӑҫал хыснара. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ӗнтӗ малтан ҫак программӑпа тӑвакан шкула кайса куртӑмӑр. Вӑл иккӗмӗш ҫул пӗлтӗр строй тума пуҫланӑччӗ, 22 апрельте кӑҫал июль вӗҫӗччен туса пӗтерсе пӗрремӗш сентябрьте ачасем уже ҫӗнӗ шкула кайма тӑрӑшмалла. Ун валли веҫ пур. Хула аталанса пынине тата ҫамрӑк ҫемьесем чылай пулнине кура ҫӗнӗ шкул тӑвас ыйту ҫивӗч тӑнӑ Сӗнтӗрвӑрринче. Вӑл кунта пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ объект шутланать. Шкул вӑл пирӗн Коновалово микрорайонӗнче вырнаҫать. Хула ҫыннисене питӗ кирлӗ шкул. Пирӗн унта икӗ детский садик. Ачасем пирӗн унта ҫителӗклех. Ҫавӑнпа шкул чиперех ӗҫлет тесе шутлатӑп унта. Ачасемпе вӑл тулать. Ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн кал-кал пыраҫҫӗ. Строительсем шкулпа харӑсах юнашар стадион та тӑваҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра унта чупмалли ҫулсене сараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра штукатуркӑна шалта пӗтернӗ, стяжка урайне тоже туса пӗтеретпӗр. Электриксем ӗҫлеҫҫӗ, сантехника пӗтнӗ, котельнӑй ларать. Шалти ӗҫсене уже таса ӗҫсене пуҫлапӑр майский праздниксем хыҫҫӑн. Фасад тепӗр уҫ урам пӗтет фасад. Крыша туса пӗтернӗ, чӳречесем лартса пӗтернӗ. Вентиляци тоже пӗтет скоро уже. Ҫӗнӗ учрежденире инженери тата агрокласс уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫак ачасене пулас профессипе шкул саккинченех паллашма май парӗ. Ҫакӑншӑн ашшӗ-амӑшӗ те хӗпӗртет. Вӗсем те кунсерен объектра ӗҫсем мӗнле пынипе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн основной общеобразовательный шкула ҫӳреҫҫӗ. Ман икӗ ачан та вӗренет. Пӗри иккӗш те начальный класра. Ачисем иккӗмӗш шкулта вӗренсе вӗсем пысӑк зданисем илеҫҫӗ. А кунта ҫӗнӗ технологисем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем пулса ачисем, мӗне калас, тата ытларах вӗренес килсе пулать вӗсен. Шкулпа ача сачӗ пулсан ял пӗтмест теҫҫӗ халӑхра. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чурачӑкра пурӑнакансем те ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ тӑвасса чылай ҫул кӗтеҫҫӗ. Тинех вӗсен ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ. Ҫитес ҫул ку тӑрӑхра пурӑнакан 375 ача ҫӗнӗ шкулта вӗренме тытӑнӗ. Ӗҫе нумай пулмасть, кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче пикеннӗ. Хальлӗхе строительсем кран вырнаҫтарнӑ, техника илсе килнӗ, сӑвайсене ҫапса лартнӑ. Килӗшӳ тӑрӑх объекта 2024 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Шкул кунта состояние сӗре япӑх хӑйӗн. Унта вӗрентме юрамасть тесен те каласан юрать. Тӗрлӗ зданисенче вӗренеҫҫӗ ачасем, туалечӗсем те урамра. Ну, хальхи 21-мӗш ӗмӗрти шкул мар ӗнтӗ. Ҫавӑнпа халӑх ыйтнипе кунта та шкул тума шутланӑччӗ. Тепӗр ҫул, сентябрьччен туса пӗтерсе ачасем ҫӗнӗ шкула каймалла. И ҫавӑн пекех Канаш районӗнче ҫӗнӗ шкул паянхи кун тоже строить тума пуҫланӑ пирӗн. Раҫҫей Геройӗ Гаврилов Николаев ялӗнче вӑл, кадетсен шкулӗ. Ачасен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫуртӗнче аталанма майсем ытларах пулӗҫ. Хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан шкулта ӗҫлесси пирки учительсем те ӗмӗтленеҫҫӗ. Кунта ҫамрӑк педагогсем те килессе шанаҫҫӗ. Ку пӗлӳ ҫуртӗнче Сӗнтӗрвӑрринчи пекех агрокласс уҫма палӑртнӑ. Пӗлтӗр пирӗн шкул ҫуртмӑл ҫул тултарчӗ. Шкулта виҫҫӗр ытла ача вӗренет. 20 ытла ялтан килеҫҫӗ, виҫ автобусӗсене турттарать. Анчах та коллективпен вӑйлӑ, анчах та условисем ҫителӗксӗр. Пур енчен те ачасене тивӗҫтерме эпир пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа ҫак ҫӗнӗ шкул тума пуҫланипе питӗ савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр. Ку шкула эпир ӗнтӗ тахҫанах кӗтнӗ. Вунӑ ҫул та мар, ытларах та пулӗ. Сӗнтӗрвӑрринчен Ҫӗрпӗве кайнӑ чухне Сергей Артамонов ҫул айккинче йӑваланса выртакан ӑпӑр-тапӑра асӑрхарӗ. Пуҫлӑхсене вӑл ҫак илемсӗрлӗхе кӗске вӑхӑтра пӗтерме, кивӗ картасене те илсе пӑрахма хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.